no niegue nunca su tierra, ni por plata ni por fama, porque negar la tierrita es como negar la mama. Más bien siéntase orgulloso, decir que es un boyacense, y a donde quiera que vaya, levante muy bien la frente, y grite a los cuatro vientos que en esa tierra nació, donde hace 200 años la libertad se forjó. Yo sí me siento orgulloso, decir que soy un boyaco, boyacense o boyaquito, de esa tierra de berracos, de la tierra de Velosa y de otros grandes artistas, Barra, Soler y Quintana, del mundo grandes ciclistas, también de otros grandes hombres, del pasado y del presente, forjadores del futuro, bajo el cielo boyacense. Tierra de lindos paisajes, con mujeres muy hermosas, sus bellos amaneceres son perfumados de rosas. Tierra de lindas canciones, alegres y de nostalgia, entre tiples y requintos y entre acordes de guitarra. Entonces, ¿por qué negarla? Yo nunca la negaré. La tierra de mis paisanos, la tierra de su merced.